عزيزه، واش ديري انت؟ شكون انت؟ هذا السؤال، voilà. Donc, je suis créatrice de contenu. Je fais tout ce qui est fashion, style, mode. Mais je suis spécialisée يعني في هاد le domaine. Et je fais tout ce qui est dans le ال domaine هذا، c'est-à-dire lifestyle، نقدروا نعيطوا له life Oui, style. voilà. Alors واش pour toi c'est quoi؟ وشنو lifestyle؟ On partage avec des gens quelque chose qu'on aime. Donc, face هكا le quotidien et tout. اللي surtout يستفاد منه المشاهد، يعني surtout اللي هو يتابع فيك يستفاد منك. C'est le plus important. Voilà. عزيزه، قبل ما تدخلي في les réseaux sociaux، واش كنتي ديري avant كي كنتي صغيره؟ اه، j'étais une simple étudiante كيما كامل، donc مع الطوايش، مع l'adolescence، voilà. Est-ce que كانت هذه la passion تاعك، c'est-à-dire الحوايج، la mode، من بكري ملي كنتي صغيره؟ Non, pas vraiment, mais Est-ce que par exemple كي كنتي صغيره، est-ce que كنتي هذيك l'élève اللي تجي هكا بكيكينات ما شعرها لابسه؟ لا non، ما خاطيني كاع هذوك. Non, j'étais une adolescente, voilà. كنا مع ال lycée، مع la fac، bon ماشي la fac mais CEM et tout. بعد خلاص، c'est bon، دخلنا la fac، c'est bon، خلاص كبرنا. واش تقراي؟ واش؟ ادب عربي، voilà، spécialité ادب جزائري، voilà. Et انا وقتاش بديتي tu t'intéresses déjà في les réseaux sociaux؟ وقتاش؟ واش كنتي تبعي هذاك الوقت في ال début et tout؟ لا، ما كنتش كاع، déjà j'avais pas un téléphone digital كامل حتى كي دخلت la fac باش قرلو. Voilà، اي والله، هذوك الحطبه. ومن بعد كي طلعنا la fac، j'ai acheté un téléphone et tout. من بعد j'étais une simple étudiante في la fac، je partageais des looks que je portais pour tous les jours تما كي نروح la fac، و بشويه بشويه تما الناس ولاو ils ont aimé les outfits، les OOTD اللي كنت نبارطاجيهم، والحمد لله. وشنو هما deuxième les O؟ Les outfits، les OTD. OTD شنو هذه؟ C'est une tenue du jour, voilà. D'accord, c'est tenue du jour, d'accord. Et donc شكون هما اللي كنتي تبعيهم؟ Est-ce que كنتي تبعي déjà des créateurs de contenu في هاد l'art، que ce soit à l'étranger ولا هنا في الجزائر؟ دوكا ولا من قبل؟ من قبل، من قبل. من قبل، bon, les réseaux sociaux étaient pas vraiment كيما دوكا، تما ما كانوش عندنا بزاف. Sur YouTube كنا نتبعو بزاف. دوكا لو كان انت، je sais pas، من بكري كنا نتبعو بزاف يوتيوب. ومن بعد دوكا هاد الاونة الاخيرة اللي بدا يعني التوسع الاعلامي هذا اللي، voilà. Donc كيما قلتي لي من قبل، كنتي تبارطاجي كي كنتي في la fac، donc بديتي Des looks du jour. D'accord, les réseaux بديتيهم في la fac، donc ça fait شحال ملي؟ En quelle année بديتي؟ Première année في la fac، ودوكا 3 ans، الحمد لله جبت la licence تاعي، voilà. مبروك عليك. Merci beaucoup, c'est gentil. Et depuis donc en 3 ans قدرتي تلحقي اكثر من 600 000 abonnés، راكي رايحه ل 700 000. اه، déjà راك تشوف بلي العدد تاع les posts راهم بزاف، on va dire je partage قريب كل يوم. كل يوم؟ كل يوم، اه، كل يوم، و peut-être 2 3 posts par jour. J'étais vraiment active, bon, je le suis, mais في la fac كنت بزاف، راك تعرف. La fac هذاك الوقت شكون كان يتبعك؟ شحال كان عندك هذاك الوقت في la fac؟ والله Les abonnés؟ ما على باليش العدد بزاف معناها exact، mais كنت نتلاقى بهم وكانوا يجوا نقصروا et tout. كاين des filles اللي ولاو صحاباتي، يعني شغل c'est des abonnées surtout القدم، هما اللي يعرفوك vraiment، شغل تقصر معاهم ويجوا عندك et tout، donc ولاو هكا صحابات، ولينا صحابات. Des amies. Oui, voilà. لدوك. Et هذاك donc هذاك الوقت كنتي ما كنتيش دايره في، est-ce que كنتي دايره في بالك بلي حتولي c'est-à-dire créatrice de contenu lifestyle؟ ديرها في؟ لا لا، pas du tout. Bon, انا Donc c'était spontané هذاك. Voilà, le but ماشي هذاك الوقت، الى يومنا هذا، le but تاع les réseaux sociaux, c'est de partager, c'est le partage. Donc je partage هكا. Bon, c'est vrai, دوكا ولات يعني خدمه sur Insta, mais il faut toujours pas oublier le but علاش بديتي، c'est le plus important en tout cas. علاش بدينا في هاد les réseaux، هذا ما كان. D'accord, donc كنتي تبوبلي، c'est واش كان راي la famille تاعك ولا l'entourage تاعك؟ C'était un compte public هذاك الوقت؟ Oui, au début, bon, كاع surtout pour une fille, les réseaux sociaux, c'était pas، لو كان نعاودو نولو شويه للور، لو كان زعما طفله تحط برك تصويره، الجيران كاع يسمعوا، la famille كاع تسمع، à l'heure générale. Mais دوكا لا لا، دوكا تما. التوسع الاعلامي دوكا ولينا نعرفوا même les parents ولا y a même des parents دوكا ما كاينش اللي ما عندوش تليفون ويا عنده les applications، donc ça va ولاو يعني هاد ولينا نعرفوا انستا، ça va. Non, au début c'était pas facile، mais avec le temps تسمى surtout les parents كي يشوفوا، ما كاش un parent اللي ما يحبش الخير لولادو، donc كي يشوفوك بلي ماكش دير حاجة خطا وماشي حاجة تسمى te mène en danger، الحمد لله ils ont été compréhensifs والحمد لله. D'accord. Et ensuite, c'est-à-dire, ال contenu، لو كان نهضروا على ال contenu تاعك، واش نلقاو في ال compte تاع Lifestyle عزيزه؟ J'essaye vraiment d'aider les filles pour associer les couleurs. J'ai même une rubrique sur Story que يعني des abonnés يبعثوا لي des articles اللي ما عرفوش مع من يلبسوهم et tout. J'essaie de donner des idées à travers les stories et à travers les lookbooks que je fais. C'est des vidéos que يعني un article، plusieurs looks. Par exemple شنو lookbook هذه؟ واش معناتها؟ اي تلفتنا. بالعقل بالعقل. Donc c'est une vidéo. À chaque fois il y a un thème. Donc à chaque fois ندير un thème ou des fois il y a un article اللي نلبسو plusieurs looks. Il y a une couleur زعما فيها plusieurs tenues. Voilà، donc نسيو نوعو كيما يقولوا. Et à part lookbook، واش كنتي حتقولي لنا على ال contenu؟ واش عندك ثاني في ال contenu؟ قلت لك il y a des tenues اللي نلبسهم pour tous les jours qui convient. Je donne aussi des idées pour les soutenances. تما كل وحده elle va essayer de trouver يعني واش يوالي. ما يبعثوا لك message حصلت عندي soutenance غدوه؟ Oui، بصح من قبيل برك قالت لي فيفري عندي soutenance تاعي عزيزه، بارطاجينا، voilà. voilà، كيفاش تكونسييهم هادوما اللي بعثوا؟ J'essaie vraiment، bon، il y a des tenues اللي انا ما نلبسهمش، ça convient pas mon style، donc نحوس sur Instagram، Pinterest، يعني des applications، ونحط لهم كل وحده le style اللي يوالمها، voilà. حنا كل واحد وكيفاش، les goûts et les couleurs ça se partage pas en tout. Exactement. Voilà. Et alors كيفاش يجوك هاد les idées تاع les looks اللي تبوبليهم في les réseaux sociaux؟ Des fois نخمم لها في الليل، ما نرقدش حتى نلقى la tenue. Ah oui، bon، ماشي غير انا اللي نقراو، اللي يقراو ولا اللي يخدموا et tout، pour être programmée، تسمى ال programme تاعك باش ما تلفلكش تولي retard، surtout حنا البنات لازم في الليل توجدي اللبسه تاعك، ومن بعد donc الصباح je fais une tenue، و des fois والله غير هكا نرفد وتجي la tenue وحدها، voilà. Donc est-ce que زعما عندك هاد le don تاع تخلطي les couleurs ولا زعما يعيطوا لهم les pièces، c'est ça؟ Oui، voilà، des articles. كيفاش زعما les est-ce que تلقاي روحك بلي راكي douée في هاد le domaine؟ ما نقدرش نقول على روحي، يعني c'est le public، les abonnés هما اللي يعرفوا، mais tant que عندي beaucoup de personnes qui تما يطلبوا مني هاد المساعده، je vais dire que ça va، je peux gérer، راني مليح. منين هي تجيك par exemple l'inspiration تاع هادو؟ كيما كاع sur Instagram نبدا نشوف، bon، y a في le monde entier كاين plusieurs تما créatrices de contenu في هذا المجال، donc des fois les stars، mais beaucoup plus زعما pour des filles pour tous les jours، يعني انا je fais pas هذيك les looks هذوك، donc je m'inspire sur Instagram، les vidéos، دوكا كاين plusieurs في le monde entier، donc هكا idée منا idée منا نديرو بها. إيه، انت يا عزيزه، est-ce que حوايجك انت تشريهم ولا تخيطيهم؟ Alors, j'ai une marque de vêtements، donc du prêt-à-porter، c'est Like Us، et نروح ال marché، نروح نشري حوانت، نروح نشري وين نلقى حاجة تعجبني، je m'en fous، عجبتني. شحال par exemple dépenser في الشهر على الحوايج؟ ولا غير parce que c'est le centre تاع ال contenu تاعك. Oui. ماشي ماكله، ماشي humour ولا الحوايج. دوك نفهمك، انا déjà le but تاعي ماشي لازم نقعد غير نشري حوايج. Le but تاعي تما عندك un article تقدري تلبسيه plusieurs fois، ماشي زعما تقعدي غير تشري تشري تشري، كيما ماكياج كيما كاع. Donc voilà، ماشي لازم كل ما نخرج نشري. C'est vrai، des fois y a des bons plans، تما كيما les soldes، كيما une boutique دير des soldes هكا، promotion et tout، il faut profiter، تخبيه ولا تلبسيه، voilà. ماشي زعما غير نخرج لازم نشري. Des fois نخرج نشري ما تلقى والو، تعاود تولي، هذا ما كان. وشحال تستقام لك par exemple؟ Y a pas une somme exacte، des fois 100,000، des fois مليون، كل شحال يستقام outfit ولا look ولا OD، واش قلتي لي من قبل؟ OTD. OD، ODB. OTD. OTD. OTD، ايا. Look of the day. اي والله. شحال زعما يستقام تاع عزيزه؟ قلت لك y a des looks عندهم، انا اختي عنده 3 ans، ما كاش زعما un look spécial تما، ما نقدرش نقول لك. اي وشنو هما زعما par exemple les messages اللي يجوا من les abonnés تاعك في les looks اللي تحطيهم؟ Bon، je reçois beaucoup beaucoup de messages تسمى positifs، الحمد لله. هاد le retour هو اللي ي encourager la personne. Donc كي تبعث لك تقول لك عزيزه ما لقيتش واش نلبس واني دخلت ال compte تاعك. Bon، la plupart c'est ça، le message يتعاود à chaque fois: اذا ما لقيتش واش نلبس واني دخلت ال compte تاعك. Des fois وحده تنوض الصباح تقول عزيزه بعثت لك message juste باش نقول لك بلي tu m'as beaucoup aidée، j'ai pas trouvé واش نلبس، راني لقيت la tenue، je me suis inspirée de toi. Y a beaucoup aussi اللي شغل تقول لك ما كنتش مانيش دايرة حجاب واني حابة نديرو، juste parce que شغل احنا عندنا هذيك النظرة تاع وحده دايرة حجاب شغل لازم noir، عندنا زعما des tenues هكا، voilà، même زعما les bérets، les chapeaux، شغل يحشموا des fois، et j'encourage. انا c'est des accessoires اللي الواحد يلبسهم هكا normal، voilà. مازال كي معنا عزيزه، الساعة راهي 1:19، نروحوا نسمعوا اغنيه، نعاودوا نولوا. ان شاء الله. 0 23 98 26 30، ومعنا امال. مساء الخير امال. مساء النور. واش راكي، ça va؟ Ça va، لاباس الحمد لله. منين راكي تعيطي لنا امال؟ من فوردلو. فوردلو، ايه، تحياتنا للناس فوردلو. Alors امل، واش ديري في حياتك؟ نقرا. يلا راني تقراي، واش تقراي؟ يا حشمان. راهي كلمة بكلمه. يا حشمان. امل ما تحشميش. Alors راني نقرا دوكا par correspondance، normalement هاد العام الباك ان شاء الله. اه ان شاء الله. كي توجدي ال bac Covid هذا واش يعيطوا له؟ باك كوفيد. و ça va، راكي بديتي les révisions déjà؟ Ça va، شوية شويه. واش من spécialité انت يا امل؟ انا رحت scientifique. Scientifique، تسلكيها شوية ولا والو؟ والله غير والو، نكذب عليك. ولا راكي غير في انستغرام؟ راني غير انستغرام، تبع غير عزيزه، نهار كامل وانا عزيزه، عزيزه شرات، عزيزه Alors تعرفي عزيزه دارت. تعرفي عزيزه؟ اه. اي معنا. قولي له واش يسموني، قولي لي كيفاش يعيطوا. ازيوز. اي والله. تغني الشعبي ولا؟ ازيوز، ازيوز بتميشلي. اي والله، اي والله، اي صح. اي معاك عزيزه امل، اي معاك عزيزه، واش راكي حابة تقولي لها؟ لك قصري معاها. عزيزه، عزيزه، نهبلوه، نهضروا شوية قبيليه باش ما يفهم والو. لا لا. لا لا، ما نحقروهمش، علاش نحقروهم؟ ما نحقروهمش، علاش مساكن؟ خليها خليها. واش رايك، كي مليحه؟ ولا غير لاباس، نقول لك بلي نحبك ونموت عليك وكملي هكا كيما راكي. الله يحفظك، merci beaucoup ma chérie. يعطيك الصحة، خير منهم كامل، ما شاء الله. الله يحفظك. امال. ربي يحفظك، نعم. Est-ce que انت ديري les looks ODD؟ مازالو الا نعلمك outfit OT Outfit of the day، est-ce que ديري les looks اللي ديرهم عزيزه ولا اللي تبوستيهم عزيزه؟ Oui، البارح خرجت لبست la jupe grenat و la chemise blanche و la veste cuir كيما لبست عزيزه عندها. واو، وقتاش حطيتيها هذه عزيز، la recette هذه وقتاش حطيتيها؟ اه دي spéciale تاعنا. Merci beaucoup ma chérie. عزيزه لبست انايا، نموت عليك عزيزه وربي يحفظك ان شاء الله. ميرسي. يعطيك الصحة امل. يعطيك الصحه. Bon courage. Merci، bon courage. ان شاء الله. صحه. لا، ان شاء الله. نسرين. الو. واش راكي نسرين؟ الحمد لله، ça va، وانتوما؟ الحمد لله، الحمد لله. نسرين، منين كي تعيطي لنا؟ لوساندي. لوساندي، ياك غير هنايا. قريبه. جيراننا. واش تسيبورتي، النهد ولا CRB؟ ملاحه. يا بابا، الحمراء والصفراء. ايوه. Alors نسرين، واش ديري في حياتك؟ Je suis étudiante، ديت la licence هاد العام. مبروك بعد عليك. بزاف. واش الله. واش من spécialité نسرين؟ Journalisme. اه journalisme، قريتي في l'ITFC؟ l'ITFC. الله يبارك، الله يبارك. واش راكي حابة الله ديري يسلمك. دوكا؟ والله ما على بالي. اي تالفه. اي تالفه. اي تلفه. راكي les connectée في réseaux. راكي تكونيكتي في انستغرام؟ في انستغرام. باينه، وتبعي عزيزه. عزيز. سنوز، اه شفت. Bonsoir ma chérie، ça va؟ واش راكي؟ كي مليحه؟ Ça va؟ لا باس، الحمد لله. خلاص دوك الحمد دوك لله. كاع يوليو يعيطوا لنا عزيوز، دوك وين نخرج عزيوز. يوليو يعيطوا. عزيز، وانت تعيطي لها نصرو. لا لا، هذوك معليش يعيطوا لي عزيوز هما، لا لا. Alors نسرين، من وقتاش انت أنا. تبعي c'est-à-dire ال contenu تاع عزيزه؟ Ça fait longtemps، كنت مع جارتي في المولود. قلت لها، بدينا نهضروا على les réseaux sociaux et tout. Oui. قالت لي انا نتبع غير عزيزه، dédicace الهدى ديك العشيه. Dédicace ليها يا، merci beaucoup، درت لي la pub. Lifestyle عزيزه. Lifestyle، ما كنتيش تعرفي هذاك الوقت، c'est ça؟ لا لا، ما كنتش نعرفها. اها، ومن بعد؟ بعد دخلت الانستا، بديت نتبعها، ابونيتها وهذا ما كان. Merci beaucoup. ايه، عجبك ال contenu تاعها ولا واش عجبك في ال compte تاعها déjà؟ اللبسه surtout باينه. Voilà. Les idées تاع تماري اللبسه et tout. Est-ce que تسيي les idées تاع عزيزه؟ Oui. Ça t'aide beaucoup. Malgré ماشي 100%، بصح تدي منها des idées من OK. Surtout الواحد اللي يقرا تما les couleurs. Bien، surtout الحجوبيات surtout. Voilà. نسرين، واش ما يعجبكش في عزيزه، في ال contenu تاع عزيزه، ولا واش ما يعجبكش؟ بالعقل، لا بالعقل. كي تتقلق. بالعقل عليه. تقلق عزيزه، عزيز يخرج. Oui. عزيوز يخرج. عزيز ومن بعد calme. بصح la plupart du temps ça va. لا لا، calme. اي والله، ومن بعد كاين الاخر، خلاص. Merci beaucoup ma chérie. نسرين، كاش ما كي الله حابة يسلمك. تقولي لها ولا تزيدي؟ لا لا، هذا ما كان. Merci beaucoup ma chérie. يعطيك الصحة نسرين. Bon courage. Merci. Bon courage. صحة، merci. Bonne journée، صحة. ميرسي. قولي لي عزيزه، قريب عيط لك عزيوز، شنو هذا؟ ما قدرتيناش على l'alter ego هذايا. C'est pour les intimes, on va dire. C'est pour mes abonnés. Bon, voilà. عيطوا لك، كيفاش خرج هذا ال personnage؟ C'est un personnage ولا غير هكا؟ لا، ما في الدار عزوز عزيوز هكا، زعما normal تجي هكا بالقصرة. Est-ce que عندك des frères et sœurs, non؟ Oui, je suis la plus grande. J'ai trois frères. Voilà. أنا الكبيرة. واش رايهم في واش دير عزيز، واش يدير مش عزيز؟ عزيوز. لا غير normal. عندي mon petit frère qui est très proche de moi. En plus de ça، هما اللي يصوروني. هيا يا خاك كي نخرجوا ساكن خلاص اني عيان مانيش حايب، نقول له اروح، لازم تصورني، ارواح، voilà. شحال ديري من تصويره باش تبوبلي هذيك التصويره؟ آه، ما نقولكش، بزاف بزاف. La mémoire تتعمر. اه خلاص، déjà l'iPhone خلاص، اه stockage. Saturé. اه oui. Alors عزيزه، من قبيل قلتي لي déjà نقراو في la bio تاعك، نقراو بلي you are، نقراو founder of Like عزيزه. شنو هذه Like عزيزه؟ C'est une marque de prêt-à-porter. Donc je l'ai créée juste على جال les abonnés تاعي، هما اللي ils ont demandé ça في le début et ça m'a encouragée à créer. واش دومونداو هما؟ Aziza, pourquoi tu fais pas ta marque de prêt-à-porter puisque je suis dans le domaine؟ Donc ما درتش حاجة خارجة عن الموضوع، donc pourquoi tu fais pas؟ Et j'ai créé la marque، الحمد لله، و j'essaie de créer، ماشي ندير des articles où c'est pas une collection mais chaque 15 jours، chaque une semaine ندير des articles جدد واللي ما يكونوش في ال marché، donc حاجة شوية. Donc نقدروا نقولوا هذه Like عزيزه c'est une entreprise. Oui. Mini On va dire. Entreprise. Voilà. Ouais. ان شاء الله. Alors كيفاش كانوا les débuts تاع C'était تاع l'entrepreneuriat؟ Ouais, c'était un petit peu difficile. Bon, إلى يومنا هذا parce que مازالني في ال début، hein. الحمد لله، on essaye de s'améliorer شوية بشوية. Mais الحمد لله. Je reçois beaucoup d'encouragement. بديتي وحدك؟ Oui, on va dire. C'est كيفاش، comment ça s'est passé؟ Est-ce que فتحتي Une boutique. اتوليي ولا؟ Non, donc je travaille avec un atelier. وان شاء الله يعني نتوسعوا في جميع تراب الوطن. إن شاء الله. عندك la boutique تاعك؟ نعم. La boutique C'est une تاعك؟ boutique en ligne pour le moment. En ligne. Voilà. Ok. Donc, on fait la livraison 48 wilayas et tout. وان شاء الله كاين عفايس جديدة. كاين enfin كاين راهم يدومونديو Oui, la boutique. Les outfits. Non, كاين اللي راهم يدومونديو la boutique parce que en Algérie, bon, ماشي en Algérie, mais كاين بزاف بنات يحبوا يقيسوا. Voilà, donc la boutique en ligne لازم ومن بعد الواحد يبدا هكا بشوية بشويه، ومن بعد la boutique تجي، ومن بعد surtout après la demande ما كيولوا يعرفوك les clients هكا، لازم لك une boutique باش يقيسوا ويشوفوا la matière, le tissu هكا، voilà. Est-ce que ça t'a aidé que تكون عندك une communauté avant 600 000 abonnés باش تمشي la boutique تاعك en ligne؟ Pas vraiment، والله غير تما شغل بالخدمة ديالك اللي الناس يولوا يعرفوك، ماشي برك في تما في هذه تاع prêt-à-porter ولا ما في انستغرام، كيما قالت لك هذه جارتها جات قالت لها خوتها تقول لها هذه، وتمشي الهضرة négatif ولا positif، تما خدمتك تهدر، هذا ما كان، voilà. D'accord, donc c'est plus de bouche à oreille. Voilà. ومن بعد انستغرام يعاونك تما، surtout les réseaux sociaux يعاونوك بزاف تما، voilà, à force de publier ton travail و une abonnée تبعت la story لصاحبتها ولا تبعت le post لصاحبتها وهكا وهكا، ومن بعد يولوا يابونيوك ويشوفوا خدمتك et puis c'est tout, voilà. ومعنا عزيزه، واش راكي؟ لاباس. عزيز عزيوز. Alors عزيزه، قولي لي ملي بديتي هاد ال domaine تاع les réseaux sociaux, création de contenu, est-ce que عندك des, on va dire, des créateurs, des instagrammeurs ولا حطيتهم comme des concurrents؟ Pas de concurrents, mais c'est des personnes que j'apprécie vraiment. اللي نشوفهم ils me donnent des idées, hein, malgré qu'ils ne sont pas voilés. Donc, si je peux citer le nom, Sarah Coco, c'est une personne qui n'est pas voilée. Et هكا j'aime bien تسمى نشوف les هي تاني elle fait des outfits et tout. Elle est algérienne aussi, donc نشوف. Ok, هي هنايا en Algérie. Oui, voilà. Ok. Mais à part هذه سارة كوكو، شكون par exemple اللي Y a اللي يعجبوك؟ كاين بزاف، ما كاين des personnes اللي je m'abonne بلا ما نعرفهم، mais tellement نشوفهم je m'inspire, surtout les pages تاع الخارج qui encouragent تسمى surtout هاد les créatrices de contenu تاع voilées تاع الخارج، parce que على بالك في الخارج هادو تاع voilées, donc ils partagent des outfits تاع le monde entier، تاع des filles في le monde entier, ils partagent quotidiennement و ça inspire beaucoup de gens، تسمى انا وحده منهم، voilà. Et à part ça, par exemple انستا، انت غير في انستغرام؟ Oui, غير في انستغرام. بديتي في سناب. انستغرام؟ كنتي سناب؟ Oui, voilà, j'avais un Snap, mais دوكا خلاص. Même سناب كان perso ولا public كيما؟ Non, public. Ok. اه، ومن بعد voilà انستغرام ما قلب عجبك؟ علينا. ما عجبكش؟ Non, ماشي سناب. مع la mise à jour كيما راهم يديروا كامل la mise à jour تاع غير سناب. خرجت. هكا خلاص هيا c'est داروا bon. Mise à jour خرجتي. هاي انا من هذوك العباد c'est Mais bon. Par exemple يوتيوب، تيك توك؟ TikTok, Facebook. oui, j'en ai TikTok. Oui. C'est à peu près presque كيما انستغرام. ال contenu كي تهضري تاعك، ال contenu تاعك Voilà. تاع تيك توك c'est le même؟ Voilà, c'est presque le même تاع réels هادو تاع انستا. Et voilà, يوتيوب بالك شي نهار. يوتيوب ما كيش شايفه؟ بالك. ديري. ان شاء الله، ما نعرفش نستعملوا المشكل. ساهل، non؟ ما نعرف. ولا بالك ما si. لقيتيش par exemple contenu adapté اليوتيوب، vidéo Si. ديري les vidéos. Oui, bien sûr. J'ai beaucoup d'idées, mais ما عرفتش يوتيوب، والله ما عرفت. كيما سيد زعما قلت بصح خفت. On sait jamais. على باليش بالك avec le temps. Peut-être صح. Malgré YouTube, il demande beaucoup de temps. ولا مع la connexion تاع الجزائر شوية شوية. تماك تعرف. Voilà. Alors عزيز، est-ce que t'es du genre هذيك اللي ندخلوا في story تاعك نلقاو غير les publicités؟ Pas du tout. Ah, pas du tout. واش ديري في les stories تاعك؟ واش شوف. Partager؟ Surtout هاد الايامات vraiment j'essaye تما d'aider le max et de donner le meilleur de moi-même في les stories، تنفح لي هكا زعما la soirée نجوزها، je partage avec les gens تسمى في les stories différents accessoires تسمى اللي راهم tendance. تسمى la journée هذيك نمد فيها قلت لك des tenues تاع soutenance، هذيك العشية كاع هذيك la journée نديرها تاع soutenance. تاني كي نخرج les magasins même que je connais pas, un magasin يعجبني نلقى فيه des bons plans, je partage un bon plan malgré que تما c'est pas une pub ولا. Et des fois je travaille et voilà. Est-ce que يجوك par exemple les marques pour des partenariats? Pour les partenariats, كاين des marques, mais en Algérie, il y en a pas vraiment. C'est beaucoup plus make-up, cuisine. Malgré que تما, je fais, mais je suis beaucoup plus la mode, mais je partage aussi des recettes cuisine, هكا sur story, c'est pas pour tous les jours. Mais la mode et tout, je travaille beaucoup plus. Bon, il y a des marques, des partenariats اللي نخدم معاهم. Mais la mode ou les vêtements, c'est beaucoup plus pour les magasins. Les marques هادو ça manque Les en grandes Algérie. marques ما كاش هنا في ماشي الجزائر. كاين mais مين داك تسمى ماشي كيما ميك اب لازم كاين beaucoup de marques, y a beaucoup في le marché, mais حنا في الجزائر هنايا ما كاش بزاف. دوكا عندك انت شحال 600 اكثر من 670 000 abonnés. والله ما على بالي بصح معليش هم يطلعوا خلاص. À partir de شحال انت بداو يكونتاكتيوك parce que يسيبوا بلي امي ils te considèrent comme influenceuse? والله غير ما قلت لك ما نشوفش بزاف هكذا زعما des abonnés et tout, mais je على بالي باللي تما واحد اللي يمد contenu بالك ماشي اليوم بالك تما ماشي اليوم ماشي غدوه ماشي غير غدوه تجيك un partenariat parce que الناس يشوفوا et remarquent que tu essayes de faire un contenu, عندك contenu باش تقابل به ماشي واحد قاعد برك voilà هذا ما كان. Est-ce que تقبلي كاع les marques اللي يجوا لك؟ Pas vraiment. اي حاجه qui sort. عجبتني بزاف هاد la marque نهضر لكم ما كاينش كاع منها واقع. لا non, صح je fais تما je fais partenariat cuisine, partenariat vêtements, il y a même plusieurs partenariats, je vais pas تما je sais pas, la lessive et tout, puisque c'est مع les vêtements et tout, mais puisque كاين des marques اللي vraiment ça sort du contenu ما نقدرش كيفاش تولي انت عندك جمهور يتبعك على هذا الشيء اذا خرجتي على تما على هذاك ال contenu il y aura pas assez de retour. Donc, tu refuses des marques parce que ماشي adapté Non. واش ديري. Voilà, je refuse de parler de n'importe quoi. كاين تما حفايس لي n'importe quoi ما على باليش انايا même la crédibilité تاعك تروح اذا تقعد غير دير publicité ولا تقعد تهضر على n'importe quoi. دوكا الناس ما مش حابسين شويه دوك كاين ناس بزاف راهم يتبعوا d'un certain niveau, il faut pas, même l'image تاعك تروح. Donc au point وين لحقتي زعما دوكا ب les abonnés كاع اللي عندك, est-ce que tu penses que زعما c'est un fardeau ولا عندك image لازم تعسيها؟ Oui, مسؤوليه كبيره surtout تما ماشي les adolescentes بزاف, faut pas oublier l'adolescence تما هادية عمر جد حساس. شحال انت la tranche d'âge اللي تبعك الاكثر, c'est les adolescents? 18 18 24. اه هكاك, bon, y a 16 هادو mais قلت لك l'adolescence واعره شويه تما لازم voilà. تخافي كي قبل ما تبوبلي حاجه دائما تعسي plusieurs. ماشي نعس روحي ولا mais الواحد لازم يعرف واش يهدر هذه هي الحاجه المهمه يعني الواحد لازم يعرف واش يهدر ويعرف واش هو يقدم لهذا الجمهور ما تقعدش تهدر هكذا n'importe quoi, voilà. Pour toi شنو هي الصعوبات في ال domaine تاع ال social media؟ زعما je sais pas صعوبات. عف هم اللي صعب لكن انت en tant que, est-ce que تكونسيديري روحك déjà influenceuse? ما انا ماشي مؤثره, je suis créatrice de contenu. مؤثر هو اللي اثر في الناس تما يحكي في مواضيع تكوين الذات هاد العفايس la confiance mais داك on en parle, oui, c'est vrai, s'il y a un sujet à parler نهضروا فيه mais ما نقدرش نقول لك بلي انا انسانه je suis la meilleure à parler de ce sujet, voilà. واحد مؤثر ولا مؤثره واحد créatrice de contenu احنا في الجزائر يخلطوا ما بيناتهم واحد مؤثر voilà هذا مؤثر لازم كي يهضر على بالو قرا ماشي قرا تما بحث في هاد العفايس ماشي يهضر هكاك برك mais وحده créatrice de contenu تهضر على المحتوى تاعها هذا ما كان. À part, c'est-à-dire création de contenu et tout, Est-ce que كي شايفه روحك في d'autres projets ولا domaines ما علاقاش ب les réseaux sociaux؟ ب les réseaux sociaux، بالك ان شاء الله، علاش لا لا، puisque مانيش حابة تروح قرايتي هكاك برك، قرايه بزاف مهمه. Donc كي حابة تخدمي في ال domaine تاع اللي قريتي فيه؟ Oui, pourquoi pas prof ولا je sais pas. انا ان شاء الله، علاش ما، surtout طفله قرايتها ما لازمش تروح هكاك برك، لازم قرايه ما تخدمش بها، تخليها برك في صاكك، يعني لو كان في الدار، mais قرايتك قرايتك، ما يكذب عليك. ان شاء الله عزيزه، نتمنوا لك beaucoup de succès ان شاء الله. Merci beaucoup. Alors, عندك un dernier mot ولا؟ Merci Jorado pour l'invitation. يعطيكم الصحة. Ça m'a permis de parler encore plus على المحتوى. Surtout que ça manque en Algérie. Pour donner de la chance les personnes même عندهم، كاين بزاف عباد عندهم محتوى وعندهم واش يقدموا، mais y a pas vraiment d'encouragement, donc merci beaucoup, c'est très gentil. يعطيك الصحة عزيزة.